Tere, tere kõik see pere! Üle pikka aja toome teieni jälle sisse vlogi ja nüüd meil ongi kohe minek autosse ja siis seal juba räägime pikemalt, mida me täna teeme. Seega püsige meiega ja kohtume järgmises klipis. No nii, ja olemegi siis teel oma Windstariga ja täna meil ootab siis välja sõit Haapsalu noortekeskusesse, kus ootavad meid noored ja meie teeme siis koos Ilgariga ekstreemspordi alase loengu neile. Aga enne seda, kui me teeme päris maanteele välja, käime läbi meie loomeinkubaatorist. Vaata, mis seal toimub. Tere tulemast siis meie loomeinkubaatorisse. Te polegi vist siin varem pikalt peatunud, aga lühidalt räägib siis ära, millega me oleme viimasel ajal tegelenud. Nagu te näete, on tehnika seal kõvasti uuenend ja me olemegi siis pühendanud tehnika uuendamisele, merchi ja nodi välja arendamisele siis, sest kui kõik läheb plaanipäraselt, siis enne jõule saab valmis keertreppi e-pood, kus te lõpuks saate merchi osta! Võibolla mõni teist on näinud seda suurt võtit sotsiaalmeedias Instagramis, siis nüüd lõpuks ma näitan, kuhu see viib. See siin on siis ait. Ja see on siis meil hetkel täiesti poolel olev projekt, aga siin on juba tõukerattaladu ja seal on veel rulaladu. Me võtame siis täna kaasa Haapsallu mõned tõuksid ja rulad, et rääkida siis tõukeratta ülesehitusest, hooldamisest ja kõigest muust. Ja tegelikult on siin kavas väga palju põnevat. Sinna tuleb meil multifunktsionaalne Eesti esimene ramp lava, mille me siis oodatavasti saame selle kuu lõpuks püsti pandud. Ja siis me hakkame siin kindlasti tegema ägedeid videosi, sest me saame siia uue valguse, hetkel on veits hämar. Aga mis ma ikka häman, võtame need tõuksid, viskame autosse ja kihutame. Aastal 2010 tutvusin mina Mikael Barmaniga, nii et kes tahab osta selle ära? Kunagi see on väärt miljon triljonit. Tere tulemast Telegrami peakontorisse. Siin me toimetame oma uudiseid ja siit te saategi teada, et ma on lame. Siin me ka ladustame oma stuudio ehitamiseks vajalik olevat kraami, millest me ehitame siis eriti head akustilised paneelid, et muusika meie kõrvus kõlaks eriti hästi. Nii, aga... Kuule, aga meil on kiire juba vaikselt. Let's go, boy! No nii, paneme siis kepsu sisse, sest ma ei ole varem Haapsallu sõitnud. Ja ega siin pikk juttu polegi, paneme selle paugupilli tööle. Atsa, ameeriklane läheb iga ilmaga tööle. Kus juures vahepeal oli meil auto rajalt maas, meil olid sellised mustad ajad, meil ei olnud autot, liiklesime ainult jala, aga nüüd tänu meile heale sõbrale Ristole me saime kõik uued küünlad ja mootori hoolduse, seega nüüd Andela! Üle poole tee on ilusti sõidetud, meid on täna õnnistatud väga ilusa ilmaga, näeb päikest üle pikka aja ja see tekitab kohe juhuks eluvaimu. Ilgar vaatab snappaks praegu meie loengu kava üle ja mina siin kohal taastaks vana tava ja küsiks vlogi küsimuse. Ja tänase vlogi küsimus ongi, kas minule sobivad patsid? Jätkis alla kommentaarid oma aus arvamusega, kas sobivad, ei sobi, mida iganes. No nii, jõudsime siis siia Haapsallu ja nagu alati ootavad meid juba siin põngerjaad. Tundub, et neid on rohkem. Tuleb vaadad, et ma neid alla jääks. Ohtlik. What the? Elu on kringe! Ja ma unusin ära, et mul jalanusi pole jalas. Nii, ja jõudsime siia Haapsalu huvikeskusesse. Meil on seal unik lapsi. Lapsi läge, tšau! Meil on täiesti palju rohkem, kui ma arvasin. Ja nüüd me proovime selle koolise kuidagi läbi viia. Seega soovige meil edu. Ja lühidalt oligi niimoodi, et esimesed kaks aastat ma sõitsin lihtsalt enda maja ees äärekivis üles ja alla. Et ma ei teadnud, et on olemas siis tõesed nagu skatepark, ma ei teadnud, et on rambid, ma ei teadnud, et on trikkintõuks. Et ma lihtsalt sõitsin ja kogemata sõitsin äärekivist alla, ma olin noh, üli vinge. Ja siis proovisin äärekivist üles saada, tegin seal hüpp ära, ma olin üli ekstaasis. See siin on siis lengs, millega me saame pöörata, keerata, trikkida. See siin on kompressor. Elu on... Kri!
tere! Tere! Telli! Subscribe on elu! Kriitli rahad taga! Jõu! Subscribe kirjale! Osso Nuga, see oligi siis täna Haapsalu! Aitäh, poisid! Kõik tead saltot, sa tahad käe paelu! Nii, et õppige saltot ära, tulge siia, teeke saltot, saate käe paelu! Ja tänaseks me pakkime kokku ja lendame siis tagasi sinna Kehra poole! Seega, aitäh veel kord kõigile, et te tulite! Ja... Sendi! Ja ka siukse viguri eest me anname kindlasti välja käepaale. Väga tubli. Koos sulle meeldis täna? Jah. Meeldis? Jah, mulle ka. Väga hea. Lahkume. Oleme jõudnud pubisse ja lõpuks ometi rahu ja vaikus. Võtame siin väikse söögi ja siis lähme vaatame, mis edasi Haapsalu meile pakkuda on. No nii, tubid poisid, lisake mulle ruskad, treenivad iga ilmaga, tingimusi pole ollagi, aga näete, ikka teevad trenni. Käisime nüüd, tegime väikse jalutuskäigu siin Haapsalu promenaadis, et lastega oli muidugi väga tore seal Haapsalus, et me ei arvanud, et neid nii palju tuleb, aga noh, tuli üle 60, et see on päris lahe, et saime nendega hästi hakkama. Ja ka muud ei olegi, kui lähme nüüd autosse ja paneme siis Kehra poole ajama, nii et näeme järgmises klipid. Ja kui päris aus olla, siis neid lapsi oli 62, mis on uus rekord ühes gruppis, nii et enne olematu. Saa nüüd! Oleme jõudnud siis Haapsalust tagasi Kehrasse, siis loome inkubaatorisse. Sõit oli päris väsitav, mul kasvad isegi juuksed selle peale, ma ei tea küll kuidas, aga kuidagi ikka. Ja siin kohal ma tutvustan veel kiiresti ära meie uue toote Reflektor Kleeps. Ja testime siis seda siia tärri peale. Vaatame, need tulid siis otse sakust. Tõmbate ära selle taguse. Panete siia peale. Ja neid on väga piiratud koguses seega, kes ees see mees. No nii, me saadame siis teid selle laulupalaga, mitte laulupalaga, vaid improvisatsiooniga. Improvisatsiooniga siis, ma ei tea, magama. Hea tööd, hea tõmmukud. Aga egas siis muud midagi kui ei tea. Ja tõtlemast! Pange like ja share ja subscribe. Näeme järgmises videos. Sorry! Mis asjad siin plegivad? Mõndid.